Алайнаг гимназы ахуыры азы кӕроны агъоммӕ азылд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Уый фӕдыл скъоладзаутӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ахуырдзаутӕн ракодта арфӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Алайнаг гимназ кӕд нырма дыууӕ азы кусы, уӕддӕр йӕ ахуырдзаутӕ ахуыры ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ не взаг нӕ сӕфы. Сабитӕ кадджын бонмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой, равдыстой хъӕлдзӕг номыртӕ, акодтой ирон кӕфтытӕ. Хуыздӕр ахуыргӕнинӕгты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, Алайнаг гимназы ахуыр кӕнынц 100 сывӕллоны. Уыдон сты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Фидӕны аз дӕр ма ахуырдзауты нымӕцыл бафтдзӕн. Стыр арфӕ кӕнын, стыр бузныг уын зӕгъын, кӕй архайут, кӕй ӕрбахатдтат уӕ сывӕллӕтты ардӕм, мӕ кӕй нӕ рох кӕнут нӕ мадӕлон ӕвзаг, мӕ не гъдау. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр.